皆さん、こんにちは。Akari's Heart Read Aloud へようこそ。Hi everyone. Welcome to Akari's Heart Read Aloud. 私はホストの Akari です。英語の文を朗読してくださるのは私の友人であるアリスさんです。Akari is your host, and I'm her friend Alice. 私はハワイのマウイ島で暮らしながら、日々感じたこと、思ったことを英語と日本語で綴ってきました。Akari has been keeping a personal journal for years that captures her thoughts and feelings about her daily life on Maui, Hawaii. このポッドキャストでは、それらの書き物を英語と日本語の両方で読み上げます。英語を学んでいる方にも、日本語を学んでいる方にとっても、リスニングの力を伸ばす助けになるかと思います。誰かの日記を聞くようなものと思っていただければ、わかりやすいかなと思います。また、どちらの言語も学んでいないという方にも、楽しんでいただければ幸いです。In this podcast, the journal will be read in both Japanese and English.So, if you want to improve your listening skills in either language, this podcast will provide a rich source of learning material. It's like listening to someone's diary. Also, we hope that it's enjoyable for you, even if you're not currently learning either language. 前半は日本語を学ばれている方よ。後半は英語を学ばれている方よとなっております。In each episode, the first half is for those of you studying Japanese, and the second half is for friends who are studying English. 前半も後半も、最初に皆さんが勉強されている言語のみのテキストを聞けるようになっています。まずは、どれくらいわかるかなと聞いてみてください。その後に段落ごとに日本語、英語、もしくは英語、日本語と続きます。それを聞いて自分のリスニングがどうであったか、答え合わせをしてみてください。In both sections, you can listen to the script in the target language only first. You can give it a try and see how much you understand. Then you can listen to Japanese text followed by English or vice versa, a paragraph at a time.This way, you can check how accurate your listening was. それぞれのエピソードにはチャプターを設定してありますので、そちらからお好きなセクションに行けるようになっております。このチャプターという機能は現在、Apple Podcast と私どものサイトのみで使えるようです。また、原稿にはそれぞれのセクションの時間、タイムスタンプを明記してあります。Each episode has chapters for your convenience, which lets you jump to a particular section of an episode. For now, this feature seems to be supported only on Apple Podcasts and on my website. Also, the transcripts have the time listed next to each section. それぞれのエピソードの最後には、出てきた単語や慣用語の説明もあります。At the end of each episode, we will explain a couple of vocabulary words and idioms from the episode. ウェブサイトでは原稿が日本語と英語の両方で読めるようになっていますので、akari translations.com へ行ってみてください。You can visit akaritranslations.com.And you will see both English and Japanese transcripts. Again, that's akaritranslations.com. ここからは日本語を学ばれている方用のセクションです。Here comes a section for those of you studying Japanese. このお話はいつもより長いので、ポッドキャストを2つのエピソードに分けてお伝えしております。今回はお話の後半です。前半は第8回のエピソードをお聞きください。
This story is longer than usual, so I'm sharing it over two separate episodes. This one is the second half. To listen to the first half, please go to the eighth episode. それでは第9回のエピソードの始まりです。高校生活も残りあと6ヶ月というところで、高校を退学しようと決断した。毎朝の葛藤に疲労困憊していた。大学に行きたくなったら大研を取ろうと思っていた。そんな時、通っていた須賀ジャズダンススタジオの国友須賀先生に、あかり、あとちょっとやんか。高校終わったらマウイにおいで。その代わり、高校卒業しておいで。と言われた。マウイ、どこにあるかさえ知らなかった。でも、なぜか、そうしよう、と思ったのだ。それから私は、目の前に人参をつらされた馬のごとく、マウイを目の前につらして、ただただ、私は卒業したらマウイに行くんだ、ということだけを考えて、なんとか高校を卒業した。今日のところは結果だけ伝えると、マウイ島は私の摂食障害を癒してくれた。あの時、マウイに来て本当に良かったと思う。高校の時の話に戻ります。卒業すると決めたものの、そのためにはあと一踏ん張りも二踏ん張りも必要だった。成績は大丈夫だったのだが、出席日数が危うかった。そんな私のために、外浦先生は一緒に教科ごとの出席日数を計算してくださった。この教科はあと4回休めるけど、この教科はもう休めませんよ、などと教えてくださった。翌日の時間割を毎晩念入りに見て、もう休めないと言われた教科がある日は、はってでも行くつもりだった。どんなに大変でも行こうと思えるようになっても、学校に行くこと自体が楽になったわけではなかった。どうしても行かないといけないのに、玄関で足が凍りついてしまう日など、母はタクシーを呼んだ。そうなったら、せっかくタクシーが来ているのだから、家の前の道路までは出て行った。そしてなんとか後部座席に自分の重い体と心を押し込んだ。タクシーのドアが自動でよかった。前述した通り、父は単身赴任で家にはいないし、母は車の運転ができないのだ。親にタクシー代を払わせていることに罪悪感を感じ、タクシーの後席でうなだれている私を、運転手は何らかの理由で自分で登校できない子とでも思っただろうか。でもありがたいことに誰も何も言わなかった。そして欠席を許されていない教科だけ取って帰ってきた日などもあった。バスや電車に乗れなくなっていたので帰りもタクシーだ。早退するためには担任の先生の許可がいる。職員室にいる外浦先生に、早退したいのですが、と伝えに行くと、先生は何も聞かずに、頭痛かしらね、と理由を考えて書いてくれた。ありがたかった。2年生の時は早退の理由をいろいろ聞かれたものだ。頭痛ではないのに頭痛ということに引き目を感じ、でも家に帰りたいですでは通らないので、頭痛でとか腹痛でと嘘をつくのが嫌だった。外浦先生はそんな気持ちさえも見据えたように、根掘り葉掘り聞かずに当たり障りのない理由を書いて、心の荷を一緒に背負ってくれた。一度は素直に、今日はもう限界です、と伝えたことがあったような気がするが、それは私の記憶違いかもしれない。
とにかくそう言っても分かってくれるような信頼を私は外浦先生に寄せていたことは確かだ。もし本当に言ったとしてもきっと先生は、はい、分かりましたと言って早退届の紙に記入してくれたことだろう。そんな中、母と外浦先生の保護者面談があった。そして外浦先生は母に、上岡さんはもう十分やっていると思いますよ、と言ってくれたのだ。そして退学も資料に入れていたことを伝えた母に、それも選択肢の一つだと思いますよ、と進学校の先生にあるまじきことをおっしゃったらしい。もっと好きになりました、外浦先生。上岡さんなら道を見つけていくでしょう、と。家に帰ってきた母がそれを伝えてくれたとき、私は泣いた。私を見てくれている人がいる、そう感じた。嬉し泣きのようなありがた泣きだった。心が温かくなって泣いたのは久しぶりだった。高校を卒業できたのは外浦先生のおかげだと言っても過言ではない。そしてマウイ行きを一度日本を出てみなさいと提案してくださった国友菅先生のおかげだ。他にも熱心なスクールカウンセラーの先生などいらっしゃったのだけど、外浦先生は淡々としていたのが良かった。生徒の助けになるぞと意気込んでいないところが、もうすでにいっぱいいっぱいの私には強すぎない薬だった。外浦先生の淡々とした中にあふれる優しさというのを私はしっかり感じたし、下手に手を回しすぎず、放任するところは放任して、でもしっかりと介入するべきという時は手を差し伸べながら見守ってくださった。後日談として外浦先生には2020年に急に連絡を差し上げたくなり、卒業名簿にあったご住所にお手紙を書いた。なんでもっと早く手紙を書こうと思わなかったのだろうと思いながら、先生がご健在であることを祈りながら、そしたらたまたま私の誕生日にお返事のお電話があった。何よりもの誕生日プレゼントだった。外浦先生、私が今ここにこうしていられるのも先生のおかげです。もう十分にやっているは私のお守りのような言葉です。先生のようにちゃんと人を見て、あなたはもう十分やってるよと言って差し上げられる人になれるよう精進してまいりますと伝えられて本当によかったと思っている。ここからは日本語と英語が段落ごとに交互に続きます。Now, you will hear Japanese followed by English one paragraph at a time. それでは第9回のエピソードの始まりです。Now, let's get into the 9th episode. 高校生活も残りあと6ヶ月というところで、高校を退学しようと決断した。With only 6 months left in my senior year, I decided to drop out of high school. 毎朝の葛藤に疲労困憊していた。大学に行きたくなったら大検を取ろうと思っていた。I was exhausted by the morning struggle, and I thought, I'll take the GED test when I know I want to go to college. そんな時、通っていた菅ジャズダンススタジオの国友菅先生に、あかり、あとちょっとやんか。高校終わったらマウイにおいで。その代わり、高校卒業しておいで。と言われた。Around that time, Miss Suga Kunitomo, the founder of the Suga Jazz Dance Studio, said to me, Akari, you're almost done with high school. Come to Maui when you're done.
but graduate first. Maui, どこにあるかさえ知らなかった。でも、なぜか、そうしようと思ったのだ。Maui, I didn't even know where it was, but for some reason I thought, okay, I'll go to Maui. それから私は目の前に人参をつらされた馬のごとく、マウイを目の前につらして、ただただ私は卒業したらマウイに行くんだということだけを考えて、なんとか高校を卒業した。Since that day, Maui became the carrot dangling in front of me, and I managed to graduate. 今日のところは結果だけ伝えると、マウイ島は私の摂食障害を癒してくれた。あの時、マウイに来て本当に良かったと思う。For now, to make a long story short, Maui helped me to heal my eating disorders. I'm so glad I came here at that time. 高校の時の話に戻ります。Now, back to the last bit of my high school days. 卒業すると決めたものの、そのためにはあと一踏ん張りも二踏ん張りも必要だった。成績は大丈夫だったのだが、出席日数が危うかった。To graduate, my grades were fine, but my attendance was on edge. そんな私のために、外浦先生は一緒に教科ごとの出席日数を計算してくださった。この教科はあと4回休めるけど、この教科はもう休めませんよ、などと教えてくださった。Mrs. Satura sat with me, calculated how many times I missed each class, and told me, "You can miss this subject 4 more times, but you cannot miss this one anymore." 翌日の時間割を毎晩念入りに見て、もう休めないと言われた教科がある日は、はってでも行くつもりだった。At night, I carefully studied the class schedule, and if there was a class that I could not miss, I was determined to go, even if I had to crawl. どんなに大変でも行こうと思えるようになっても、学校に行くこと自体が楽になったわけではなかった。どうしても行かないといけないのに、玄関で足が凍りついてしまう日など、母はタクシーを呼んだ。Deciding to graduate didn't make going to school any easier. When my legs froze in front of the door on a day I had to go to class, my mom called a taxi. そうなったら、せっかくタクシーが来ているのだから、家の前の道路までは出て行った。そして、なんとか後部座席に、自分の重い体と心を押し込んだ。タクシーのドアが自動でよかった。When a taxi arrived, I barely managed to walk out to the road in front of the house and push my heavy heart into the back seat. Good thing the taxi door opened on its own. 前述した通り、父は単身赴任で家にはいないし、母は車の運転ができないのだ。親にタクシー代を払わせていることに罪悪感を感じ、タクシーの後席でうなだれている私を、運転手は何らかの理由で自分で登校できない子とでも思っただろうか。でもありがたいことに誰も何も言わなかった。As I mentioned earlier, my dad wasn't home during the weekdays and my mom couldn't drive.I felt guilty for going to school by taxi and making my parents pay for it. Seeing a young girl dropping her head down in the cab, I wonder if the driver thought, she must have some reason that she can't go to school on her own. I felt embarrassed, but no driver asked me any insensitive questions. そして、欠席を許されていない教科だけ取って帰ってきた日などもあった。バスや電車に乗れなくなっていたので、帰りもタクシーだ。Some days I came home after attending the class that I could not miss anymore. Since I could not ride the bus or the train then, due to the crowd phobia I had, I took a taxi home.
早退するためには担任の先生の許可がいる。職員室にいる外浦先生に、早退したいのですが、と伝えに行くと、先生は何も聞かずに、頭痛かしらね、と理由を考えて書いてくれた。ありがたかった。I had to get a teacher's permission slip to leave school early. Whenever I went to the teacher's lounge to tell Mrs. Satura I'd like to leave early, she offered a reason such as headache and wrote it down before I responded without asking too many questions. I was thankful. 2年生の時は早退の理由をいろいろ聞かれたものだ。頭痛ではないのに頭痛ということに引き目を感じ、でも家に帰りたいですでは通らないので、頭痛でとか腹痛でと嘘をつくのが嫌だった。 In my junior year, the homeroom teacher asked many questions. I didn't want to say I have a headache, but I wanted to say I'd like to go home. But that was not good enough. So I had to say I have a headache or I have a stomach ache.And I always felt badly about making things up. 外浦先生はそんな気持ちさえも見据えたように根掘り葉掘り聞かずに当たり障りのない理由を書いて心の荷を一緒に背負ってくれた。Mrs. Satura, on the other hand, even carried the burden with me as if she saw through my dilemma. 一度は素直に今日はもう限界です。と伝えたことがあったような気がするが、それは私の記憶違いかもしれない。とにかくそう言っても分かってくれるような信頼を私は外浦先生に寄せていたことは確かだ。もし本当に言ったとしても、きっと先生は、はい、分かりましたと言って早退届の紙に記入してくれたことだろう。There was even a time when I honestly told her, I've reached the limit for my day. Maybe it's only in my imagination, or maybe I did not actually tell her so, but the point is that I felt comfortable telling her and trusted her that much. I'm sure she said, understood, and filled out the permission slip for me. そんな中、母と外浦先生の保護者面談があった。Around that time, the end of the school year parent-teacher conference was held. そして、外浦先生は母に、上岡さんはもう十分やっていると思いますよ、と言ってくれたのだ。That's when Mrs. Satura said to my mom, Miss Akari is already doing enough. そして、退学も資料に入れていたことを伝えた母に、それも選択肢の一つだと思いますよ、と進学校の先生にあるまじきことをおっしゃったらしい。もっと好きになりました、外浦先生。She even said, I think it's a legitimate option when my mom shared that I contemplated dropping out of high school. It was not what a college prep high school teacher would usually say, which made me like her even more.上岡さんなら道を見つけていくでしょうと。I know Miss Akari will find her way. 家に帰ってきた母がそれを伝えてくれた時、私は泣いた。When my mom came home and told me what was said, I cried. 私を見てくれている人がいる。そう感じた。嬉し泣きのようなありがた泣きだった。心が温かくなって泣いたのは久しぶりだった。It was happy tears, grateful tears. It's been a while since I cried because I was happy. There is someone who sees me. 高校を卒業できたのは外浦先生のおかげだと言っても過言ではない。そしてマウイ行きを一度日本を出てみなさいと提案してくださった国友菅先生のおかげだ。It's no exaggeration to say that Mrs. Satura is the one who made it possible for me to graduate.
and the late Suga Kunitomo, who suggested me to step out of Japan. 他にも熱心なスクールカウンセラーの先生などいらっしゃったのだけど、外浦先生は淡々としていたのが良かった。生徒の助けになるぞと意気込んでいないところが、もうすでにいっぱいいっぱいの私には強すぎない薬だった。There were other teachers at the school, like the passionate school counselor, but I liked the simplicity of Mrs. Satura's approach. If someone had come to me and said, I will help you, I'd have run away. It was too much, too strong a medicine. 外浦先生の淡々とした中にあふれる優しさというのを私はしっかり感じたし、下手に手を回しすぎず、放任するところは放任して、でもしっかりと介入するべきという時は手を差し伸べながら見守ってくださった。I could feel Mrs. Satura's kindness and gentleness in her matter-of-fact manner. She wasn't too much. She would not disable me by helping me too much. She watched her students the whole time and stepped in when she was needed. 後日談として、外浦先生には2020年に急に連絡を差し上げたくなり、卒業名簿にあったご住所にお手紙を書いた。なんでもっと早く手紙を書こうと思わなかったのだろうと思いながら、先生がご健在であることを祈りながら。In 2020, I felt the strong urge to get hold of her. So I wrote a letter to her by asking my parents to look up her address in the graduation album while regretting that I'd not done it sooner. I hoped she was still around and had not moved. そしたら、たまたま私の誕生日にお返事のお電話があった。何よりもの誕生日プレゼントだった。Then I received a call from her on my birthday, and it was the best birthday gift. 外浦先生、私が今ここにこうしていられるのも先生のおかげです。もう十分にやっているは私のお守りのような言葉です。先生のようにちゃんと人を見て、あなたはもう十分やってるよと言って差し上げられる人になれるよう精進してまいりますと伝えられて本当に良かったと思っている。I am so glad that I was able to tell her, Mrs. Satura, it's because of you I can be here in this way. Your words,You are already doing enough, has been my amulet. I will do my best to become a person who truly sees like you do and tell others you're doing enough. Konkai no Nihongo lesson, Ketsudan suru. Kanji no tori, Ketsudan suru to wa.いくつかあるオプションの中から一つに決めて、それ以外のオプションを断つことです。時には一つだけを選ぶことは難しいことですね。皆さんは最近どのような決断をしなければなりませんでしたか? The first kanji means to decide, and the second kanji means to cut something off.So, 決断する means to choose one thing out of available options and cut off others. Sometimes, choosing only one can be difficult. What decision did you have to make recently? 過言。これは名詞で2つの意味があります。一つは誰かに対し言い過ぎて失礼にあたること。もう一つは大げさという意味です。本当のことよりも過度に大きくしたり小さくしたりして話すことを指します。一つ目の漢字は過ぎるですね。これは英語では to pass という意味になります。郵便局を過ぎた
といえば、I passed the post office という意味になり、小さすぎるといえば、too small という意味に。食べすぎたといえば、I ate too much という意味になります。This is a noun with two meanings. One is to be rude by saying too much to someone, and the other is exaggerating. It means to describe something more or less than it is. The first kanji character means to pass in English. If you say 郵便局を過ぎる, it means I passed the post office. And if you say 小さすぎる, it means too small. If you say 食べすぎた, it means I overate. ご質問やコメントなどございましたら、サイトのコンタクトフォームにてご記入ください。それではまた次回お会いできますことを楽しみにしています。Please let me know if you have any questions or comments through the contact form at akaritranslations.com. That's akaritranslations.com. We look forward to seeing you next time. Here comes a section for those of you studying English. ここからは英語を学ばれている方用のセクションです。If you're learning Japanese, please go to the first half of this episode. If you use the chapter feature, you can quickly get there. 日本語を学ばれている方は、このエピソードの前半へ行ってください。チャプター機能をお使いになると簡単に行けます。This story is longer than usual, so I'm sharing it over two separate episodes. This one is the second half. To listen to the first half, please go to the eighth episode. このお話はいつもより長いので、ポッドキャストを2つのエピソードに分けてお伝えしております。今回はお話の後半です。前半は第8回のエピソードをお聞きください。Now, let's get into the ninth episode. それでは第9回のエピソードの始まりです。With only 6 months left in my senior year, I decided to drop out of high school. I was exhausted by the morning struggle, and I thought, I'll take the GED test when I know I want to go to college. Around that time, Miss Suga Kunitomo, the founder of the Suga Jazz Dance Studio, said to me, Akari, you're almost done with high school. Come to Maui when you're done, but graduate first. Maui? I didn't even know where it was, but for some reason I thought, okay, I'll go to Maui. Since that day, Maui became the carrot dangling in front of me. And I managed to graduate. For now, to make a long story short, Maui helped me to heal my eating disorders. I'm so glad I came here at that time. Now, back to the last bit of my high school days. To graduate, my grades were fine, but my attendance was on edge. Mrs. Satura sat with me, calculated how many times I missed each class, and told me, You can miss this subject 4 more times, but you cannot miss this one anymore. At night, I carefully studied the class schedule, and if there was a class that I could not miss, I was determined to go, even if I had to crawl. Deciding to graduate didn't make going to school any easier. When my legs froze in front of the door on a day I had to go to class, my mom called a taxi. When a taxi arrived, I barely managed to walk out to the road in front of the house and push my heavy heart into the back seat. Good thing the taxi door opened on its own. As I mentioned earlier, my dad wasn't home during the weekdays and my mom couldn't drive. I felt guilty for going to school by taxi and making my parents pay for it. Seeing a young girl dropping her head down in the cab, I wonder if the driver thought, She must have some reason that she can't go to school on her own. I felt embarrassed,
but no driver asked me any insensitive questions. Some days I came home after attending the class that I could not miss anymore, since I could not ride the bus or the train then, due to the crowd phobia I had, I took a taxi home. I had to get a teacher's permission slip to leave school early. Whenever I went to the teacher's lounge to tell Mrs. Satura I'd like to leave early, she offered a reason such as headache and wrote it down before I responded without asking too many questions. I was thankful. In my junior year, the homeroom teacher asked many questions. I didn't want to say I have a headache, but I wanted to say I'd like to go home. But that was not good enough. So I had to say I have a headache or I have a stomach ache. And I always felt badly about making things up. Mrs. Satura, on the other hand, even carried the burden with me as if she saw through my dilemma. There was even a time when I honestly told her, I've reached the limit for my day. Maybe it's only in my imagination, or maybe I did not actually tell her so, but the point is that I felt comfortable telling her and trusted her that much. I'm sure she said, understood, and filled out the permission slip for me. Around that time, the end of the school year parent-teacher conference was held. That's when Mrs. Satura said to my mom, Miss Akari is already doing enough. She even said, I think it's a legitimate option, when my mom shared that I contemplated dropping out of high school. It was not what a college prep high school teacher would usually say, which made me like her even more. I know Miss Akari will find her way. When my mom came home and told me what was said, I cried. It was happy tears, grateful tears. It's been a while since I cried because I was happy. There is someone who sees me. It's no exaggeration to say that Mrs. Satoru is the one who made it possible for me to graduate. And the late Suga Kunitomo, who suggested me to step out of Japan. There were other teachers at the school, like the passionate school counselor, but I liked the simplicity of Mrs. Satura's approach. If someone had come to me and said, I will help you, I'd have run away. It was too much, too strong a medicine. I could feel Mrs. Satura's kindness and gentleness in her matter-of-fact manner. She wasn't too much. She would not disable me by helping me too much. She watched her students the whole time and stepped in when she was needed. In 2020, I felt the strong urge to get hold of her. So I wrote a letter to her by asking my parents to look up her address in the graduation album while regretting that I'd not done it sooner. I hoped she was still around and had not moved. Then I received a call from her on my birthday, and it was the best birthday gift. I am so glad that I was able to tell her, Mrs. Satura, it's because of you I can be here in this way. Your words, you are already doing enough, has been my amulet. I will do my best to become a person who truly sees like you do and tell others you're doing enough. Now you will hear English followed by Japanese one paragraph at a time. ここからは英語と日本語が段落ごとに交互に続きます。 Let's get into the 9th episode.それでは第9回のエピソードの始まりです。With only 6 months left in my senior year, I decided to drop out of high school. 高校生活も残りあと6ヶ月というところで、高校を退学しようと決断した。I was exhausted by the morning struggle, and I thought, I'll take the GED test when I know I want to go to college. 毎朝の葛藤に疲労困憊していた。
大学に行きたくなったら大研を取ろうと思っていた。 Around that time, Miss Suga Kunitomo, the founder of the Suga Jazz Dance Studio, said to me, Akari, you're almost done with high school. Come to Maui when you're done, but graduate first. そんな時、通っていた Suga ジャズダンススタジオの国友スガ先生に、あかり、あとちょっとやんか。高校終わったらマウイにおいで。その代わり、高校卒業しておいで。と言われた。マウイ。I didn't even know where it was, but for some reason I thought, okay, I'll go to Maui. マウイ。どこにあるかさえ知らなかった。でも、なぜか、そうしようと思ったのだ。Since that day, Maui became the carrot dangling in front of me, and I managed to graduate. それから私は目の前に人参をつらされた馬のごとく、マウイを目の前につらして、ただただ、私は卒業したらマウイに行くんだ、ということだけを考えて、なんとか高校を卒業した。For now, to make a long story short, Maui helped me to heal my eating disorders. I'm so glad I came here at that time. 今日のところは結果だけ伝えると、マウイ島は私の摂食障害を癒してくれた。あの時、マウイに来て本当に良かったと思う。Now, back to the last bit of my high school days. 高校の時の話に戻ります。To graduate, my grades were fine, but my attendance was on edge. 卒業すると決めたものの、そのためにはあと一踏ん張りも二踏ん張りも必要だった。成績は大丈夫だったのだが、出席日数が危うかった。Mrs. Satura sat with me, calculated how many times I missed each class, and told me, You can miss this subject four more times, but you cannot miss this one anymore. そんな私のために、外浦先生は一緒に教科ごとの出席日数を計算してくださった。この教科はあと4回休めるけど、この教科はもう休めませんよ、などと教えてくださった。At night, I carefully studied the class schedule, and if there was a class that I could not miss, I was determined to go, even if I had to crawl. 翌日の時間割を毎晩念入りに見て、もう休めないと言われた教科がある日は、はってでも行くつもりだった。Deciding to graduate didn't make going to school any easier. When my legs froze in front of the door on a day I had to go to class, my mom called a taxi. どんなに大変でも行こうと思えるようになっても、学校に行くこと自体が楽になったわけではなかった。どうしても行かないといけないのに、玄関で足が凍りついてしまう日など、母はタクシーを呼んだ。When a taxi arrived, I barely managed to walk out to the road in front of the house and push my heavy heart into the back seat. Good thing the taxi door opened on its own. そうなったら、せっかくタクシーが来ているのだから、家の前の道路までは出て行った。そしてなんとか後部座席に自分の重い体と心を押し込んだ。タクシーのドアが自動でよかった。As I mentioned earlier, my dad wasn't home during the weekdays and my mom couldn't drive. I felt guilty for going to school by taxi and making my parents pay for it. Seeing a young girl dropping her head down in the cab, I wonder if the driver thought she must have some reason that she can't go to school on her own. I felt embarrassed, but no driver asked me any insensitive questions. 前述した通り、父は単身赴任で家にはいないし、母は車の運転ができないのだ。親にタクシー代を払わせていることに罪悪感を感じ、タクシーの後席でうなだれている私を、
運転手は何らかの理由で自分で投稿できない子とでも思っただろうか。でもありがたいことに誰も何も言わなかった。Some days I came home after attending the class that I could not miss anymore. Since I could not ride the bus or the train then, due to the crowd phobia I had, I took a taxi home. そして欠席を許されていない教科だけ取って帰ってきた日などもあった。バスや電車に乗れなくなっていたので帰りもタクシーだ。I had to get a teacher's permission slip to leave school early. Whenever I went to the teacher's lounge to tell Mrs. Satura, I'd like to leave early, she offered a reason such as headache and wrote it down before I responded without asking too many questions. I was thankful. 早退するためには担任の先生の許可がいる。職員室にいる外浦先生に早退したいのですが、と伝えに行くと、先生は何も聞かずに、頭痛かしらね、と理由を考えて書いてくれた。ありがたかった。In my junior year, the homeroom teacher asked many questions. I didn't want to say I have a headache, but I wanted to say I'd like to go home. But that was not good enough. So I had to say I have a headache, or I have a stomach ache.And I always felt badly about making things up. 2年生の時は早退の理由をいろいろ聞かれたものだ。頭痛ではないのに頭痛ということに引き目を感じ、でも家に帰りたいですでは通らないので、頭痛でとか腹痛でと嘘をつくのが嫌だった。Mrs. Satura, on the other hand, even carried the burden with me as if she saw through my dilemma. 外浦先生はそんな気持ちさえも見据えたように、根掘り葉掘り聞かずに、当たり障りのない理由を書いて、心の荷を一緒に背負ってくれた。There was even a time when I honestly told her, I've reached the limit for my day.Maybe it's only in my imagination, or maybe I did not actually tell her so, but the point is that I felt comfortable telling her and trusted her that much. I'm sure she said, understood, and filled out the permission slip for me. 一度は素直に、今日はもう限界です、と伝えたことがあったような気がするが、それは私の記憶違いかもしれない。とにかくそう言っても分かってくれるような信頼を私は外浦先生に寄せていたことは確かだ。もし本当に言ったとしてもきっと先生は、はい、分かりましたと言って早退届の紙に記入してくれたことだろう。Around that time, the end of the school year parent-teacher conference was held. そんな中、母と外浦先生の保護者面談があった。That's when Mrs. Satura said to my mom, Miss Akari is already doing enough. そして外浦先生は母に、上岡さんはもう十分やっていると思いますよ、と言ってくれたのだ。She even said, I think it's a legitimate option.When my mom shared that I contemplated dropping out of high school. It was not what a college prep high school teacher would usually say, which made me like her even more. そして、退学も資料に入れていたことを伝えた母に、それも選択肢の一つだと思いますよ、と進学校の先生にあるまじきことをおっしゃったらしい。もっと好きになりました、外浦先生。I know Miss Akari will find her way. 上岡さんなら道を見つけていくでしょう、と。When my mom came home and told me what was said, I cried. 家に帰ってきた母がそれを伝えてくれたとき、私は泣いた。It was happy tears, grateful tears. It's been a while since I cried because I was happy.There is someone who sees me.
私を見てくれている人がいる。そう感じた。嬉し泣きのようなありがた泣きだった。心が温かくなって泣いたのは久しぶりだった。It's no exaggeration to say that Mrs. Satoru is the one who made it possible for me to graduate. And the late Suga Kunitomo, who suggested me to step out of Japan. 高校を卒業できたのは、外浦先生のおかげだと言っても過言ではない。そして、マウイ行きを一度日本を出てみなさいと提案してくださった国友菅先生のおかげだ。There were other teachers at the school, like the passionate school counselor, but I liked the simplicity of Mrs. Satura's approach. If someone had come to me and said, I will help you, I'd have run away. It was too much, too strong a medicine. 他にも熱心なスクールカウンセラーの先生などいらっしゃったのだけど、外浦先生は淡々としていたのが良かった。生徒の助けになるぞと意気込んでいないところが、もうすでにいっぱいいっぱいの私には強すぎない薬だった。I could feel Mrs. Satura's kindness and gentleness in her matter-of-fact manner. She wasn't too much. She would not disable me by helping me too much. She watched her students the whole time and stepped in when she was needed. 外浦先生の淡々とした中にあふれる優しさというのを私はしっかり感じたし、下手に手を回しすぎず、放任するところは放任して、でもしっかりと介入するべきという時は手を差し伸べながら見守ってくださった。In 2020, I felt the strong urge to get hold of her. So I wrote a letter to her by asking my parents to look up her address in the graduation album while regretting that I'd not done it sooner. I hoped she was still around and had not moved. 後日談として、外浦先生には2020年に急に連絡を差し上げたくなり、卒業名簿にあったご住所にお手紙を書いた。なんでもっと早く手紙を書こうと思わなかったのだろうと思いながら、先生がご健在であることを祈りながら。Then I received a call from her on my birthday, and it was the best birthday gift. そしたら、たまたま私の誕生日にお返事のお電話があった。何よりもの誕生日プレゼントだった。I am so glad that I was able to tell her, Mrs. Satura, it's because of you I can be here in this way. Your words, you are already doing enough, has been my amulet. I will do my best to become a person who truly sees like you do and tell others, you're doing enough. Here are today's English vocabulary and idioms. Disorder. This word has a prefix, dis, which means not or none and negates what follows. Disorder can be used as a noun or a verb. When it's a noun, it means a state that is out of order. When it's a verb, it means to disrupt an orderly condition. From that sense, a disorder can be like an illness,that disrupts normal physical or mental functions. この言葉には接頭辞と呼ばれる prefix があります。This がつく言葉はその後に続く言葉を否定します。Order には秩序という意味がありますから、disorder で秩序がないという意味になります。名詞として使われるときは秩序を邪魔するものという意味になり、動詞として使われるときは秩序を乱すという意味になります。その意味から、disorder は正常な身体的、精神的機能を乱す病気という意味でも使われます。Barely. This is an adverb,
and it has two meanings. One is to show that you managed to do something, but you almost did not, like, I barely finished the assignment on time. This means there was a good chance of you not finishing it on time. The other meaning is almost none. If you said, I have to work on the barely finished assignment, it means you have a long way to go to finish the assignment. これは副詞です。二つの意味があります。一つは、かろうじて何かをしたと表したいときに使います。I barely finished assignment on time といえば、かろうじて期限までに課題を終わらせたという意味になります。もう一つの意味は、ほとんどないという意味です。I have to work on the barely finished assignment ですと、ほとんど終わっていない課題に取り組まなくちゃという意味になります。Please let me know if you have any questions or comments through the contact form at akaritranslations.com. That's akaritranslations.com. We look forward to seeing you next time. ご質問やコメントなどございましたら、サイトのコンタクトフォームにてご記入ください。それではまた次回お会いできますことを楽しみにしています。